Ko hoku hingoa ko Palōfesa Naua mei Salt Lake City, Utah. Pea ʻoku ou fie talitali lelei kimoutolu hono kotoa ʻi he efiafi ni ki heʻetau polokalama angamaheni. ʻOku ou tomuʻa kole ki he Laumālie ke ne hanga ʻo tāpuekina au koeʻuhi ko ha meʻa naʻe fai ki ai ha teuteu ʻi he laukonga ko ia ʻo e uike ni, ke tokoni ia kiate kitautolu hono kotoa. Ki ha niʻihi ko ia ʻoku nau ako e lēsoni, ki ha niʻihi ʻoku teuteu ko e kau faiako. Ko e ʻuhinga ke lava ke fakahoko ko ē ʻetau fealeaʻaki ko ia ʻapisiasi, ʻoku lava ke fehikiʻaki ʻetau moʻui ki ʻolunga mei he ngaahi meʻa ko ia te tau ʻoatu pea aleaʻi ʻi he kalasi, ʻo hangē ko e ngaahi laukonga ko ia kuo ʻomai ke tau fakahoko fakauike. ʻI he ʻaho ni ʻoku tau lau ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe hono 3 ki he vahe hono 5. Pea hangē ko e taimi ko ia ʻoku ou faʻa teuteu ai ʻetau polokalama angamaheni, kimuʻa ke u ʻalu ki he ngaahi vahe, pe ko e content ʻo e polokalama ko ia ʻaho ni, ʻe fiemaʻu ke mahino lelei kiate au ʻa e context, pe ko e ngaahi meʻa fakahisitōlia, pe ko ha puipuituʻa ʻo e meʻa ko ia naʻe hoko ʻo makatuʻunga ai ʻa hono maʻu ko ia ʻo e ngaahi fakahā takitaha ʻi he tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava. Hangē naʻa tau lave ki ai kimuʻa, ko e tohi eni ia ʻo e tali fehuʻi. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ai ʻa Siosefa Sāmita kiate ia, fakafoʻituitui, ki heʻene tamai, ki hono fāmili. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ai naʻe haʻu e kau tama ʻo talaange ki ai ke ne hanga ʻo ʻeke ki he ʻOtua. ʻOku ʻi ai e ngaahi fehuʻi ia fekauʻaki mo e siasi, mo hono fakalele, mo hono fokotuʻutuʻu. Pea ko e tohi Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava ia, ko e tali ʻo e ngaahi fehuʻi ko eni. Pea ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke te hanga ʻo ʻiloʻi ʻa e meʻa ko ia naʻa ne tākiekina mai ko ia ke fai ʻa e fehuʻi ko ē ki he ʻOtua, ʻo felāveʻi pea mo e palopalema, pe ko e faingataʻaʻia ko ia naʻe hoko, pe fakafoʻituitui, pe fakafāmili, pe fakasiasi. Ko ia te u kiʻi lave siʻi ki he context ʻi he efiafi ni. Hangē ko ia naʻa tau situʻa mei ai, ʻi he taimi ko ia naʻe hā mai ai ʻa Molonai ko ia ki he palōfita ʻi Sepitema ʻaho 21, 1823. Pea ne fakahā ange ki ai e ngaahi meʻa kehekehe. Kau ai mo ʻene talaange ki ai ʻoku ʻi ai ha lēkooti ʻoku tanu, pe ʻoku fufuuʻi ʻi ha kiʻi tafungofunga ʻoku ʻikai ke mamaʻo ia mei he ʻapi ko ia ʻo e ongo mātuʻa ʻa Siosefa Sāmita ko e Siʻi. Pea naʻe fekauʻi leva ʻe Molonai ki ai, te ke ʻaʻahi ki he kiʻi tafungofunga ko eni tuʻo taha ʻi he taʻu, ʻi he ʻaho 21 ko ia ʻo Sepitema. Ko e foʻi tuʻutuʻuni naʻe ʻoange ko ē ki ai. Pea naʻe fetaulaki leva ʻa Molonai mo Siosefa Sāmita ki he tafungofunga pe ko e kiʻi moʻunga ko eni, ʻo fai ai ʻa hono teuteuʻi, ʻo fai ai hono hinoiʻi, ʻo fai ai hono akoʻi, ʻo fai ai hono fakalotolahiʻi, ʻi he taimi ko ē naʻa na fetaulaki ai ki he tafungofunga ko eni. Pea hangē ʻoku ʻalu ʻetau manatu ki he taimi ko ia ko ē ʻo e fale fehikitaki, pe ko e temipale ko ia ko ē ʻo e kau ʻIsileli. Naʻe vaeua foki. Naʻe ʻi ai e konga ʻoku pehē ko e konga ʻuluaki ʻe te hū atu ko ia mei tuʻa, pehē ko e konga ia ʻo e māʻoniʻoni, ʻuluaki ia. Pea ko e konga ko hono ua, ʻa ia ko e foʻi konga ia ʻo e loki, pe ko e tāpanekale, ʻoku tuʻu ai e puha ʻo e fuakava, ʻoku ui ia ko e potu ʻo e māʻoniʻoni ʻo e māʻoniʻoni. Pea ʻoku ʻalu tuʻo taha ki he feituʻu ko eni, ki he potu ko eni, ʻa e taulaʻeiki lahi ʻi he taʻu. Tuʻo taha mātea pē. Lava ia ke nau ngāue nautolu he konga ko ia ʻo e fale, pe ko e fale fehikitaki, ʻoku ui ko e potu ko ia ʻo e māʻoniʻoni. Nau ʻi ai maʻu pē nautolu. Ka ko e hū ko ia ki he māʻoniʻoni ʻo e māʻoniʻoni, pe ko e toputapu ʻo e toputapu, pe ko e Holy of Holies. Tuʻo taha pē ia he taʻu. Pea naʻe fai tokua ia he ʻaho ko ia ʻo e atonement, pe ko e ʻaho ko ia ʻo e huhuʻi. Ko e ʻaho ia naʻe fai e hū ko ē ki ai. Pea ʻoku pehē taimi ko ē naʻe fekauʻi ai ʻa Siosefa Sāmita ke ne ʻalu tuʻo taha ki he feituʻu ko eni. ʻIkai te fiemaʻu ke te ʻalu ha ʻaho kehe ki ai. Tuʻo taha pē he taʻu. Pea ʻi he taimi ko ia ko ē naʻe kei talavou ʻa Siosefa Sāmita. Pea naʻe ngāue foki e tamai ke tokoni ki he fāmili. Pea naʻa na maheni ai mo e kiʻi fefine ko ia ko ʻEma. Mahalo ko Heili he lea fakapālangi, tau pehē ko ʻEma Hale hingoa e kiʻi fefine ko eni. Kiʻi lahi taʻu ʻa ʻEma ia ʻia Siosefa Sāmita. Pehē naʻe taʻu 22 ʻa ʻEma, kae taʻu 19 e palōfita taimi naʻa na fetaulaki ai. Pea na mali leva ʻa Siosefa Sāmita mo ʻEma. Ko ʻene ʻalu atu ko ē ʻa Siosefa Sāmita ko e ʻaho 21 ʻo Sepitema ʻo e 1827. Talaange leva ʻe he ʻāngelo ki ai, te ke ʻalu pea te ke haʻu mo ʻEma. ʻOmai ho mali. Te mou ō mai ki heni ʻapongipongi, Sepitema ʻaho 22. Naʻe foki atu leva ʻa Siosefa pea mo ʻEma. Pea naʻe fakangofuaʻi leva ʻe he ʻāngelo ke ne toʻo ʻa e ʻū lauʻi peleti mei hono ʻaiʻanga. Hangē ko e meʻa naʻa tau talanoa ki ai kimuʻa, ko e meʻa naʻe tuku fakataha mo e ʻū lauʻi peleti koula ko eni. Naʻe ʻi ai ʻa e siʻi fatafata ko ia naʻe ʻi ai ʻa e ʻUlimi pea mo e Tumimi. Naʻe ʻi ai mo e heletā ʻa Lēpani. Pea ʻi ai foki mo e Liahona ko ia naʻe ngāueʻaki ʻe Līhai mo hono fāmili. Pea taimi naʻa ne toʻo mai ai ko ē ʻe Siosefa ʻa e lauʻi peleti ko eni, pea na foki leva he naʻe kei nofo pē palōfita ʻi he ʻapi ko ia ʻene ongo mātuʻa. Pea te ke fakakaukau ki ʻAmelika ni ko e taimi ko eni, ui foki he hisitōlia ʻAmelika ni ko e taimi e kau frontier. Taimi ia ko ē kei cowboy mo e kei ngaahi meʻa ko ia, ʻikai ke ʻi ai ha meʻalele pe ko ha meʻa tāmatea. Pea koeʻuhi ko e ngaahi meʻa naʻe hoko fakaʻekonōmika ki he feituʻu ko eni naʻa ku lave au ki ai he tau lēsoni atu kimuʻa. Naʻe tokolahi naʻa nau fanongo talanoa tokua ki he lauʻi peleti koula ko eni. Pea naʻa nau feinga leva ke kaihaʻasi meia Siosefa Sāmita. ʻIkai ke ngata ai, hangē ko e meʻa naʻa tau lave ki ai he uike kuo ʻosi, naʻe fakautuutu hono fakatangaʻi ko ia e palōfita. Naʻe hiki leva ʻa Siosefa Sāmita ia mo ʻEma mei Palamaila, haʻu naua ki he kiʻi kolo ko Manchester. Fakafuofua he taimi ni tokua he kau tangata naʻa ʻosi ʻalu ki ai, ngalingali houa 1 miniti 40 ki he houa 2 e fakaʻuli mei Palamaila ki Manchester. Naʻa na mali naua ʻo nofo he ʻapi ko ia ongo mātuʻa hono hoa, siana ko ʻAisake Hale. Pea ko e pehē ko e tangata ko eni ko ʻAisake, ko e tangata naʻe moʻumoʻua, naʻe faingamālie, naʻe maʻu ʻene meʻa. Pea naʻe langa leva ai e kiʻi fale ai ke nofo ai ʻa Siosefa Sāmita pea mo ʻEma. ʻI ai leva e tangata naʻe ui ko Māteni Hālisi. Ko e tangata ko eni ko hono ʻapi ʻoku ʻikai ke mamaʻo ia mei he ʻapi ko ia ʻo e ongo mātuʻa ʻa Siosefa. Nofo nautolu ʻi Palamaila. Pea he taimi ko ē naʻe mamata ai ko ē ʻa e palōfita he ʻuluaki mata meʻa hā mai mo e hā mai ko ē ʻa e ʻāngelo. Ko e taha eni e kau tangata naʻa ne hanga ʻo fakahā ange ki ai ʻa e meʻa ko ia naʻe hoko kiate ia. ʻI he hisitōlia ko ia ʻo Māteni Hālisi pehē ko ʻene faama ko e ʻeka ʻe 380. Tangata ni naʻe tuʻumālie. Ko e taha e ngaahi meʻa naʻe fai ʻe he tangata ko eni, ko ʻene hanga ʻo tāmateʻi ʻene fanga monumanu, tapu ange mo ʻetau fakamatala he efiafi ni. Fakaheka ai ki ha ngaahi vaka ʻi he vaitafe ko e Sasikuhana. Pea ʻalu atu leva ai ki Filatāfia, pea mo Palatimoa. Ke fakatau ai. Pea naʻe tuʻumālie e tangata ko eni. Ko e taimi ko eni ʻoku taʻu 22 ʻa Siosefa Sāmita. Hono taʻu motuʻa. Ko Māteni Hālisi, taʻu 45. E taʻu motuʻa Māteni Hālisi. Teuteu ko ē ke hiki mai ko ē ʻa Siosefa Sāmita ko ē mei Palamaila ko ia ki Hāmani, ʻange he tangata ko eni e tola ʻe 50 ke tokoni ki he palōfita. Koeʻuhi naʻa ne tui ki he talanoa ko ia mo e fakamoʻoni ha niʻihi kehe ki he meʻa ko ia naʻe hoko kia Siosefa Sāmita. Pea naʻe ʻi ai leva ʻa e vā fetuʻutaki ʻi he tangata ko eni ʻa Māteni Hālisi mo Siosefa Sāmita. ʻI he taimi ko ē naʻe ʻalu ai ʻa Siosefa Sāmita ko ē mo ʻEma ki Hāmani ʻo nofo ai, kamata leva ke sikalaipe ʻa ʻEma kia Siosefa Sāmita. Kamata ke ne liliu mai, kae hiki ʻi hono hoa. Pehē naʻe toʻo e talanoa ko eni, pea mei he tohinoa ko ia ʻa ʻEma. Naʻe liliu mai ʻa Siosefa Sāmita ʻo ʻomai ki he foʻi lea ko ia ko e Saraia, pe ko e Sela, pe ko Selai, ʻa e foʻi lea. Naʻe toe kiʻi pehē ʻe ʻEma naʻe toe ʻasi mai e palōfita. He naʻe foki e kiʻi puipui naʻe tuʻu ia hona vahaʻa. Tauʻuta ʻa Siosefa Sāmita mei he faʻahi ʻe taha, kiʻi puipui loto, pea ʻEma mei hē. ʻOku ʻikai ke sio ʻa ʻEma ia ki he ʻū lauʻi peleti. Ko e meʻa pē ʻoku fanongo ʻa ʻEma ia ki ai, ko e leʻo hono tala mai ko ia ʻo e sētesi ke tohi. Toe kiʻi fakaavasiʻi hake e palōfita e puipui mai. Ko e hā koā hono puʻaki ʻo e foʻi lea ko eni? He ko hono ʻuhinga foki naʻe ʻikai ke ako ʻa Siosefa Sāmita ia. ʻE ʻomai ke ne liliu ʻo aʻu ai ki pehē naʻe fuʻu ʻā ko ē ʻi Selusalema. Pehē ʻe ʻEma ʻoku toe kiʻi ava hake, toe pehē mai pē, ʻio naʻe ʻā ʻi Selusalema. Naʻe ʻikai ke misi ʻa Siosefa Sāmita ki he ngaahi meʻa lahi ko ia naʻa ne leaʻaki ʻi he liliu naʻa ne fai. Pea taimi ko ē naʻe fanongo ai ʻa Māteni Hālisi ʻoku kamata ko ē hono liliu ʻo e lēkooti ko eni, naʻe haʻu leva ia mei Palamaila ke tokoni ki he palōfita, ke hoko ia ko e tangata sikalaipe pe ko e tangata tohi ki he palōfita. ʻA ia naʻe kiʻi fuoloa leva e taimi ʻene mavahe mei hono fāmili ke nofo ai ʻi he ʻapi ʻo Siosefa Sāmita ke tokoni ki he ngāue ko eni. ʻI he ʻosi ko ē ʻena liliu e lauʻi peesi ʻe 116. Pehē ʻe niʻihi e kau sikola ʻe niʻihi naʻe lahi ange he 116. ʻOsi ko ē ʻena liliu ko ia, kuo sio foki ʻa Māteni Hālisi ki he lahi ʻo e taimi ʻo ʻene mavahe ko ia mei ʻapi. Naʻa ne ʻiloʻi foki ʻoku fiemaʻu ha faʻahinga meʻa ke ʻalu mo ia. Evidence, ha fakamoʻoni, ke ʻalu mo ia ke mamata ki ai hono mali, ke fiemālie hono loto. He ko e taha e ngaahi huʻuhuʻu ko ia naʻe maʻu ʻe Lusi Hālisi, ʻa ia ko e mali ʻa Māteni Hālisi, ʻo pehē ʻoku hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo kākaaʻi hono mali ke maʻu pē ha silini tokua koeʻuhi ko e ngāue ʻoku ne fai. Ko e fakakaukau ia naʻe maʻu ko ē he tangata ko eni ko Māteni Hālisi. Pea ne talaange leva ki he palōfita, ʻalu muʻa ʻo kole ange ki he ʻEiki pe ko e hā hono finangalo. Pea fai leva ʻe Siosefa Sāmita e lotu mo e kole. Haʻu ʻo tala mai ki ai, tala mai ʻikai. Foʻi tali ia. ʻIkai pē ke fiemālie e loto ʻo Māteni Hālisi. Sio foki ia ki heʻene foki ki ʻapi. Toe kole ange, toe ʻalu muʻa. Toe ʻalu ko hono tuʻo ua, foʻi tali tatau tofu pē. ʻIkai, ʻikai pē ke ʻalu ia mo ia. Toe vili pē ʻa Māteni Hālisi. Ko e ʻalu ko hono tolu, talaange leva ʻe ʻEiki, sai, ʻoku ou tui au mahalo he ʻikai te ke toe taʻeʻave koe e meʻa ko eni, ʻo ke toe tali ʻikai koe ke pehē atu ʻikai. ʻE pehē ni leva, te u fakangofuaʻi koe ke ke ʻoange ki ai ʻa e lauʻi, ʻa e tohi ko e peesi ko eni. Ka ʻoku fiemaʻu ke fai ʻe Māteni Hālisi ha fuakava mo koe. Ko e toko nima mātea pē, pea lau hingoa mai pē ia. Ko e toko nima mātea pē ʻe hanga ʻe Māteni Hālisi ʻo fakaʻaliʻali mo fakahā ki ai ʻa e ʻū lauʻi peesi ko eni ʻe 116. Pea ʻio leva ʻa Māteni Hālisi ʻo fai fuakava. Pea foki leva ʻa Māteni Hālisi ia ki Palamaila. Taimi ko eni ʻoku tuʻutuʻuia ʻa e mali ko ia ʻa ʻEma. ʻA ia ko ʻena kiʻi ʻuluaki tama eni. He taimi ko eni, naʻe taimi naʻe fāʻeleʻi mai ki he tamasiʻi ko eni, naʻa ne mālōlō. ʻIkai ke ngata heʻene mate, ka naʻe mālō pē moʻui ʻa ʻEma. Lolotonga taimi ko eni ʻoku fifili e palōfita pea hohaʻa. Hā nai meʻa ʻoku hoko ki he peesi ʻe 116 naʻe ʻalu mo Mātini. Ka hili ka ʻoku ne ʻiloʻi kuo ʻi ai hano fatongia ki ʻapi, ki he hoa. Ko e ʻuhinga tokua ko e siʻi mole ʻa e pēpē ko eni. Pea faingataʻaʻia ʻa ʻEma. Pea naʻe ʻiloʻi ʻe ʻEma ʻa e hohaʻasia ko ia ʻa e loto mo e ʻatamai ʻo e palōfita pea ne talaange ʻalu. ʻAlu koe ki Palamaila, te u sai pē au. Pea haʻu leva ʻa e palōfita mei Hāmoni ki Palamaila. Haʻu ki hono ʻapi ko ē ʻene ongo mātuʻa. Pea ʻave leva fekau mei ai kia Māteni Hālisi ke haʻu ki he ʻapi ko ē ongo mātuʻa. Naʻe fuoloa ʻaupito pea toki ʻasi mai ʻa Māteni Hālisi. Taimi naʻa nau tuʻu atu mei fale sio atu ko ē ki he haʻu e tangata. ʻAi ke fakaava hake ʻa e keiti ko ē, ʻa e ʻā ki he ʻapi ʻoku tāpuni. Mahino pē ia ki he palōfita, ʻoku ʻi ai e meʻa kuo hoko. He taimi naʻe hū atu ai ko ē ʻa Māteni Hālisi, pea ne talaange ko ē kuo mole. Naʻe kaila. ʻI he hisitōlia naʻe kaila e palōfita pē. Kuo mole hoku laumālie. Koeʻuhi, ko e ʻikai te u fakafanongo ki he leʻo ʻo e ʻEiki. ʻIkai ke hanga ʻe Siosefa Sāmita ia ʻo tukuakiʻi ʻa Māteni Hālisi. Tukuakiʻi pē ʻe Siosefa Sāmita ia ʻa ia. Ko e ʻuhinga he naʻe ʻalu ʻo kole ʻuluaki. Pea ko e tali ko e ʻikai. Toe ʻalu atu hono ua ko e ʻikai. Pea ʻalu atu hono tolu, pea ʻomai mo e tuʻutuʻuni mo e fekau. Pea mole ai ʻa e ʻū lauʻi peesi ko eni ʻe 116. Pea foki mai leva e palōfita ia mei Palamaila ki Hāmoni. Taimi naʻa ne aʻu mai ko ē ki Hāmoni, naʻa ne maʻu ai ʻa e fakahā ko eni ʻi he vahe ko ia hono tolu. ʻA ia ko e ʻuluaki fakahā eni kuo hanga ʻe Siosefa Sāmita ʻo hiki. Ko e Tokāteline mo e Fuakava vahe ʻuluaki ia, naʻa tau talanoa ko ē ʻi he ngaahi uike atu ki muʻa. Naʻe ʻomai e vahaʻa ko ē ʻo e vahe 67 mo e vahe 68. Kimui ʻaupito, ʻaupito ia. Ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe ua ia. Ko e toʻo pē ia mei he tohinoa ko ia ʻa Siosefa Sāmita mo e hisitōlia naʻe hiki ʻe Siosefa Sāmita. ʻA e taimi naʻe fuofua hā mai ai ʻa e palōfita ko Molonai. Ko e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava vahe tolu, naʻa ne maʻu e fakahā ko eni ʻi he ʻUlimi mo e Tumimi. Naʻe ʻoange ko ē ke ne ngāueʻaki. Pea pehē leva e hisitōlia. Talu mei he foʻi fakahā ko eni mo e ako ai ʻe he palōfita ha lēsoni mahuʻinga ki he toenga ʻene moʻui. Naʻe talu mei he ʻaho ko ia ʻo aʻu ki he ʻaho naʻe fakapoongi ai ia. Naʻe ʻikai ke toe manavahē ʻa Siosefa Sāmita ki ha tangata. Naʻe manavahē pē ki he ʻOtua. Pea taimi ʻoku tau sio ai ko ē ki he vahe ko eni, tau ʻanalaiso e vahe tolu. ʻOku mālie hono hanga ʻe he ʻEiki ʻo ʻomai ko ē fakahinohino ʻi he vahe tolu. ʻUluaki meʻa ʻoku ne fai, ʻoku ne hanga ʻo ʻomai ha ʻamanaki lelei ki he talavou ko eni. Ne ʻomai ngaahi fakamatala ke fakanonga ʻaki hono loto. Neongo e fehālaaki ko ia kuo hoko. ʻOsi pē ko ia, ʻoku ne hanga leva ʻo valokiʻi ʻa e palōfita. ʻOsi pē ʻene valokiʻi, ʻoku ne toe hanga ʻo ʻomai kiʻi fakamatala ke fakafiemālieʻi ʻaki hono loto. Ke hiki hake ʻene ʻamanaki lelei ki he ngāue kuo uiuiʻi ia ki ai. Ke ʻi ai pē meʻa ʻoku ui ko e hope ʻi he moʻui. ʻOsi pē ko ia, hū mai foʻi valoki. ʻOsi pē ko ia, ʻoku ne ʻomai ʻa e foʻi fakamatala ke hiki hake laumālie mo e loto ʻo e tokotaha ko eni. Hangē kiate au ko e founga totonu ia ke tau akoʻi hotau ngaahi hoa, pe ko e akoʻi kita ʻe hoto hoa, mo e akoʻi fānau. ʻOku ʻikai ko e patō pē ʻo kamata ʻaki e foʻi tafulu. ʻOku fakamatalaʻi kia nautolu ʻo ʻoange ʻamanaki lelei. ʻOsi ko ia pea hū atu leva fakatonutonu. ʻOsi ko ia toe tokoto atu e foʻi valoki. Pea ʻoku ou tui ʻi he founga ko ia, heʻikai ke mole e ʻamanaki lelei. Heʻikai ke tālaʻa pe fakakaukau kuo ʻikai toe ha meʻa ke lava ke fai ki he ngāue ko eni. Ko e fehuʻi leva, ko e hā e meʻa naʻe hiki ʻi he peesi ʻe 116 ko eni? ʻA ia naʻe mole. Pehē ʻe he kau tangata scholar, kau tangata ʻiloʻilo ko ia ki he hisitōlia siasi ko eni, mo e ngaahi meʻa ʻoku hoko he siasi ko eni. ʻI he taimi ko ia naʻe hanga ai ʻe Molomona ʻo fakamāʻopoʻopo ko ia ʻa e Tohi ʻa Molomona. Kae kimuʻa ʻia Molomona, ʻi he taimi ko ia naʻe mavahe mai ko ē ʻa Līhai mo hono fāmili mei Selusalema, naʻe fekau ʻe he ʻEiki ki he tangataʻeiki, ʻai haʻo lekooti, hiki ai e ngaahi meʻa ʻoku hoko. Toe fekauʻi ki he foha, kia Līhai, kia Nīfai, ʻai ʻe koe ha lekooti ʻe taha. Pea naʻe ui leva e lekooti ko ē ʻa Nīfai ko e ngaahi lauʻi peleti lalahi. Ko e hingoa ʻoku ʻave ko ē ki he lekooti ʻa Nīfai. Lolotonga pē hiki ko ē ʻe Nīfai e lekooti, toe talaange ʻe he ʻEiki ia ki ai, toe ʻai mo ha kiʻi lekooti ʻe taha. Tohi 2 Nīfai ʻoku ʻasi ai e fakamatala ko eni. Kiʻi puputuʻu ʻa Nīfai. ʻOku hā leva e lekooti lalahi ia ko eni kuo ʻosi hiki? Ko e hā e meʻa ʻoku toe fiemaʻu ai ke toe ʻai ai toe kiʻi lekooti ʻe taha ko ē? Talaange ʻe he ʻEiki, ko e kiʻi lekooti siʻisiʻi ko ē, te ke hiki ai e ngaahi meʻa fakalaumālie, meʻa fakafonua, meʻa pule ʻa e ngaahi tuʻi, mo e hā fua e meʻa fakafāmili, mo e hā fua. Lelei he lekooti lalahi. Pea talangofua pē ʻa Nīfai, ʻikai ke ne ʻilo e ʻuhinga. Toe haʻu ki he taimi ko ē naʻe fakamāʻopoʻopo ai ʻe Molomona ko ē ʻa e lekooti. ʻUhinga pehē fakamāʻopoʻopo, ne hanga ʻo lau kātoa e ʻū lekooti naʻe ʻi he lauʻi peleti palasa pe koula lalahi. Pea ne hanga leva ʻo abridge, foʻi lea fakapilitānia ē, ne abridge. ʻA ia ʻoku ne toʻotoʻo konga lalahi ʻo fakatatau ki he ueʻi ʻa e Laumālie ʻa e ngaahi meʻa ko ē ke hiki ʻi he lekooti ko ia naʻe ala ko ē ki ai e nima ʻo Siosefa Sāmita. Pea ʻosi ko ē ʻene fakamāʻopoʻopo, ʻene abridge e ʻū lekooti kātoa ʻene fakanounou ko ia, toe fakatokangaʻi ange ʻoku ʻi ai e kiʻi lekooti ʻoku tuku pē ʻi he tafaʻaki, fanga peleti iiki. Talaange leva ʻe he Laumālie kiate ia, toʻo mai mo ē ʻo tānaki fakataha ki he lekooti ko ē. ʻIkai ke pehē ange ʻikai ke ke toe hanga ʻo abridge ʻa e kiʻi lekooti iiki, pe te ke toe fai ha meʻa, ʻikai, ko e toʻo mai pē ʻo tānaki fakataha ki ai. Ko e taimi ko ē naʻe fai ko ē e liliu ko ē ʻa Siosefa Sāmita ko ē kae hiki ʻe Māteni Hālisi, naʻe kamata tokua ʻene liliu mei he lekooti ʻa Līhai. Tohi ʻa Līhai, haʻu ai ki he tohi ʻa Nīfai, ʻo lele mai ai ʻene liliu ʻo aʻu mai ki he tohi Mōsaia vahe ʻuluaki. Pea te ke sio ki he tohi ko ē ʻa Mōsaia ʻoku pehē ai. Mōsaia vahe ʻuluaki, kae kamata e foʻi talanoa ai he tangata ko Penisimani. ʻA ia ʻoku fakafuofua leva ʻe he kau tangata scholar, ko e konga ia naʻe mole ko ē ʻi he peesi ʻe 116. He ʻoku kamata Mōsaia ʻuluaki ia ʻia Penisimani. ʻIkai ke lave ʻa Mōsaia ʻuluaki ia kia Mōsaia ko e tamai ʻa Penisimani. Mōsaia ʻuluaki ko e tamai ʻa Penisimani, fanauʻi ʻe ia ʻa Penisimani. Fanauʻi leva ʻe Penisimani ʻa Mōsaia ua. ʻA ia ko hono ngaahi foha naʻa nau ʻalu ko ē ʻo ngāue fekau, ʻĀmoni, ʻĒlone mo e kau tama ko ia. Kamata pē eni ia ʻia Penisimani. Talaange leva ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, heʻikai te ke toe ʻalu koe ʻo toe liliu tokua ʻa e ʻū laʻi peesi ʻe 116 ko ē naʻe mole. Ko hono ʻuhinga kuo ʻosi tō ia ki he nima ko ia niʻihi ʻoku nau fakaliliʻa. Pea nau fakatangaʻi e siasi ko eni. Te nau hanga nautolu ʻo liliu. Pea ko ʻenau sio pē ko ē ʻoku kehe hoʻo meʻa ko ē mo e meʻa ko ē te nau tala ʻoku loi ia. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, toʻo mai e fanga kiʻi lauʻi peleti iiki. He naʻa ku ʻafioʻi ʻe au ia mei he ngaahi senituli lahi kuo hili ʻe hoko e meʻa ko eni he ʻaho ni. Pea nau teuteuʻi e lauʻi peleti iiki. Pea kamata leva mei ai ʻa e liliu ko ia naʻe fai ʻe Siosefa Sāmita. ʻO ʻiloa ia ko e tohi 1 Nīfai, ʻo aʻu ki he tohi ko ia ʻa ʻOminea. Pe ko ʻOmini, ʻi he lea fakapilitānia. Ko e tohi kotoa ko ē kapau te ke fakatokangaʻi hoʻo ako ko ē Tohi ʻa Molomona tau situʻa mei ai, ʻoku kamata ʻaki ia ʻa e pēsona ʻuluaki. In the first person, ko au Nīfai. Ko au Sēkope. Ko hono ʻuhinga naʻe ʻikai ke toe liliu ia pe toe fai ʻe Molomona mo Molonai ha meʻa ki ai. ʻI he ngaahi tohi kehe ia, ko e talanoa ia ʻoku fai ʻe Molomona, pea fakaʻosi ʻe Molonai, ki he hisitōlia ko ia, mo e ngaahi meʻa naʻe hoko ʻi he ʻū lēkooti naʻa na tauhi ko ia mei muʻa. Pehē leva ʻe he kau tangata ʻiloʻilo ia, ngalingali ʻoku tau maʻu ʻe tautolu ʻa e meʻa ko ia ʻoku momona, ʻa e meʻa fakalaumālie, ʻi he meʻa ko ia naʻe mole. Pea ʻuhinga ai hono maʻu ko ia ʻo e Tokāteline mo e Ngaahi Fuakava, vahe hono tolu. Pea te u kole pē ke tau lau pē ha ngaahi veesi pea mei ai. Veesi ʻuluaki ʻoku pehē ai, ʻoku ʻikai lava ke taʻofi ʻa e ngaahi ngāue, mo e ngaahi fakakaukau, mo e ngaahi finangalo ʻo e ʻOtua, pea ʻoku ʻikai lava foki ke ikunoa. Sio ko e foʻi ʻamanaki lelei naʻe ʻoange ʻe he ʻOtua ʻe Siosefa Sāmita. Mahino pē meʻa naʻa ke fai ʻe koe. Ka ʻoku ou tala atu kia koe, ʻoku ʻikai pē ke lava ʻe ha taha ia ke ne taʻofi e ngāue fakakaukau pea mo e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua. Kuo ʻosi hanga pē ʻe he ʻOtua ia ʻo teuteuʻi ʻa e ngaahi meʻa ke fakahoko ʻaki ʻa hono finangalo. Veesi hono ua ʻoku pehē ai, he ʻoku ʻikai ke hāʻele ʻa e ʻOtua ʻi he ngaahi hāʻeleʻanga pikopiko, pea ʻoku ʻikai foki te ne afe ki he nima toʻomataʻu, pe ki he nima toʻohema. Pea ʻoku ʻikai foki te ne fai ʻo kehe mei he meʻa kuo ne folofola ʻaki. Ko ia ʻoku hangatonu ʻa hono ngaahi hāʻeleʻanga, pea mo hono hala ʻoku tatau ai pē ʻo taʻengata. Hanga leva ʻe he ʻEiki ʻo talaange kia Siosefa Sāmita ʻa hono natula, ʻa hono ʻulungaanga, ʻa ʻene tōʻonga moʻui. ʻOku ʻikai ke pikopiko ia. ʻOku ʻikai ke afeafe holo ia. Ko e ʻOtua ia ʻoku angatonu. Veesi hono tolu pehē ai, manatu, manatu, ʻoku ʻikai ko e ngāue ʻa e ʻOtua ʻoku taʻofi, ka ko e ngāue ʻa e tangata. Ko e ngāue ʻa e ʻOtua naʻe sio ki ai ʻa Taniela he moʻunga, ʻa e maka ʻoku teka taʻekau ai ha nima, ʻoku ʻikai toe lava ha taha ia ʻo taʻofi. Ko e meʻa pē ʻoku fai ʻe tautolu ko ʻetau kau fakataha mo e ngāue, ko ʻetau ala ki he ngāue, pe ko ʻetau saiti tautolu ki he tafaʻaki, he ʻe lele pē ʻa e ngāue ia ʻa e ʻOtua. Pe te ke ʻi ai, pe ʻikai te ke ʻi ai. Naʻa ke pehē koe, ko e nofo ʻaʻau ko ē ʻi ʻapi ʻe tuʻu ai e ngāue. ʻIkai. ʻOsi kikiteʻi ia mei muʻa, he ʻikai lava ʻe ha taha ia ʻo taʻofi ʻa e ngāue ko eni. ʻA ia ko e meʻa pē ʻoku ke fie maʻu ke ke ʻilo ʻe koe ia. Ko e sio ko e foʻi moʻoni ke lava ha taha ʻo taʻofi. Ko e meʻa pē ʻoku tau fai ko ʻetau feinga ke tau heka ki he vaka. ke tau kau he ngāue ko eni. Ko e ʻuhinga ke maʻu ha faingamālie, ke maʻu ha tāpuaki mo ha ngaahi lelei kia koe fakafoʻituitui, pea mo e fāmili. Sio ko e kiʻi ʻamanaki lelei naʻe ʻange ko ē ʻe he ʻEiki ki ai. Hū leva heni ʻa e foʻi valoki ʻi he veesi ko ia hono hoko. Veesi hono 4 ʻoku pehē ai ʻe he ʻEiki ki he palōfita: He neongo ʻe maʻu ʻe ha tangata ha ngaahi fakahā lahi, pea maʻu mo e mālohi ke fai ha ngaahi fuʻu ngāue lalahi lahi. Talamai ʻe he ʻEiki ia, neongo ʻi ai ha taha te ne maʻu e ngaahi fakahā kotoa pē ko eni, pe maʻu ha mālohi ke ne fai e ngaahi fuʻu ngāue lalahi ʻo lahi. Ko e foʻi fakatokanga ena, foʻi valoki ena ʻa e ʻEiki. ʻUhinga ʻa e ʻEiki ia ki ai, ko koe, kuo ʻosi hanga ʻo ʻoatu kia koe ʻa e ngaahi mālohi ko ia, ke ke hanga ʻo toe fakafoki mai ʻa e ongoongolelei ʻo Sīsū Kalaisi. Ke ke hanga ʻo liliu ʻa e lēkooti ko ia naʻe hiki ʻi he tohi, ʻi he lea faka-Reformed Egyptian ko ia, ʻi he lēkooti ko eni. Naʻe ʻange ki ai e mālohi ko ia. ʻAnge ki ai mo e ngaahi kikite. Haʻu mo e kau tāfekau fakalangi ʻo haʻu ʻo akoʻi e tokotaha ko eni. Talaange ki ai neongo kātoa ʻa e ngaahi meʻa ko eni. Hoko atu e fakamatala ko ē ʻa e ʻEiki. Ka ʻo kapau te ne pōlepole ʻi hono ivi ʻoʻona, ʻo siʻaki e ngaahi akonaki ʻa e ʻOtua. Foʻi fakatokanga mo e valoki ʻuluaki eni. Kapau ke maʻu e ngaahi meʻa ko ena ʻoku lave ki ai, pea makatuʻunga ai haʻo pōlepole ʻau ʻia koe pē, ʻo ke pehē ko e ivi mo e mālohi ʻo koe mo e poto pē ʻia koe, pea ke siʻaki ai ʻa e ʻOtua. Ko e meʻa eni ʻoku ou hoko atu ki ai leva, pehē leva ʻe he ʻEiki ia, ʻo muimui ki he ngaahi fakakaukau ʻa hono loto ʻoʻona, mo e ngaahi holi fakakakano. Kapau leva te ke siʻaki e ngaahi meʻa ko ē, ka ke holi pē ke fakahōhōʻiaʻi ho loto, mo hoʻo manako, mo e meʻa ʻoku ke tokanga ki ai. Ko e meʻa ʻoku talanoa ki ai e ʻEiki. Neongo naʻa ku ʻoatu e ngaahi meʻa ko ē maʻau, ke ke lava fai e fuʻu ngāue ko eni kuo ke lava fai he taimi ni, ka kapau te ke sītuʻa meiate au ke pōlepole. Ko e fakaʻosi leva lau ko ia ʻa e veesi ʻo pehē, kuo pau ke ne tō, pea fakatupu ai ʻa e houhau ʻo ha ʻOtua angatonu, ke tō mai kiate ia. ʻIkai ke toe pehē mai ʻe he ʻEiki ia fakaʻapē te ke tō. Talamai ʻe he ʻEiki ia, kuo pau. ʻOsi guarantee mai ʻe he ʻEiki ia. Pau ke hoko ia. Kapau leva te ke sītuʻa mei he ngaahi meʻa ko ē ʻa e ʻOtua, ka ke fai pē koe ho loto, muimui pē koe ki he ngaahi holi fakakakano, fai pē koe e fakamatala ʻoku mahi ko ē, fai pē koe e fakamatala ʻoku ʻoatu ho hoa. Kapau ko e pīsope koe, ʻoku te tā te hoa e meʻa ke ke fai, ʻoku tuku e meʻa ʻa e ʻOtua ka ke lele pē koe he meʻa ʻoku tā te finemotuʻa. Ko e taimi ko ē te ke fai ai e ngaahi meʻa ko ia, talamai ʻe he ʻEiki ia, kuo pau ke ke tō koe. ʻOku ʻikai ko ha toe meʻa ʻoku taʻemahino. Pau ke hoko ia. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi hono 5. Vakai kuo fakafalala kiate koe ʻa e ngaahi meʻa ni ke tauhi. Ka neongo ia, naʻe mamafa fau ʻa e ngaahi fekau naʻe fai kiate koe. Pea manatu foki ki he ngaahi talaʻofa naʻe fai kiate koe, kapau naʻe ʻikai te ke maumauʻi ia. Haʻu foki e ngaahi fekau ia ko eni, mo e ngafa mo e fatongia mo e ngāue ko eni, pea tulimui mai mo e ngaahi talaʻofa, ngaahi palōmesi, ngaahi lelei, ngaahi tāpuaki, ngaahi faingamālie. ʻOku haʻu fakataha ia mo e foʻi ngāue ko eni ʻoku talanoa ko ē ki ai ʻa e ʻEiki. Hoko atu e lau ko ē ʻa e veesi. Pea vakai hono ʻikai tuʻo lahi ʻa hoʻo maumauʻi ʻa e ngaahi fekau mo e ngaahi fono ʻa e ʻOtua, pea mo hoʻo fakavaivaiʻi koe ki he ngaahi fakalotoʻi ʻa e tangata. Talaange leva ʻe he ʻEiki ia, ko e palopalema eni ʻoku ke fehangahangai mo ia he taimi ni ʻi hoʻo moʻui. ʻOku lahi ange hoʻo ilifia ʻau ki he tangata. ʻOku lahi hoʻo feinga ʻau ia ke ke hanga ʻo tauhi ho vā ko ia mo Māteni Hālisi. ʻOku lahi ange hoʻo tauhi vahaʻa ʻau. Hoʻo feinga tokua ke ʻoua naʻa ʻita ʻa Māteni Hālisi kapau te ke pehē atu ʻikai. ʻOku lahi ange tuku ai ho loto mo ho ʻatamai mo e fakakaukau ʻi hoʻo tauhi mo hoʻo manavahē ko ia ki he ʻOtua. Fēfē leva ʻeta nofo ko ia ʻi he ʻaho ni? Hangē ko eni ko au mo e hoa. Kapau ʻe tala mai ʻe he hoa kiate au ha meʻa ʻoku fepaki ia mo e meʻa ʻa e ʻOtua, ko e hā e meʻa te u fai? Te u fakavaivai ki ai, koeʻuhi naʻe ʻikai ke toe ʻi ai haku kiʻi haka? Pe te u fakavaivai ki ai koeʻuhi naʻa toe fō hoku vala, pe hāneʻi hoku vala, pe te ne toe fai haku puʻi? Pe te u fai ʻa e finangalo ko ia ʻo e ʻOtua? Fēfē taimi ko ē ʻoku tau hoko ai ko e taki ʻi he ngaahi kautaha lotu ʻoku tau kau ai? Te u fakatātā ki he Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni. Kapau ʻoku tala mai ʻe he taki kia koe ha meʻa ʻoku ke hanga ʻo fakapapauʻi mei he folofola, tohi fakahinohino, akonaki ʻa e kau palōfita moʻui ʻoku ʻikai ke totonu, ko e hā e meʻa te ke fai? Te ke fakavaivai ki ai, koeʻuhi naʻa tukuange koe mei he fatongia ʻoku ke fua? Pe te ke fai pē koe e finangalo ʻo e ʻOtua? ʻI he taimi naʻa ku hoko ai ko ia ko e pīsope, naʻe tuʻutuʻuni naʻe ʻomai kiate au. Ko e tuʻutuʻuni naʻe pehē, ʻoku ʻikai ke ngofua ʻa e inu kava Tonga ʻi hoku uooti. Mo e siteiki ko ia naʻa ku kau ki ai. Naʻa ku ʻiloʻi au ia ʻoku ʻikai ke totonu ʻa e tuʻutuʻuni ko eni ʻo fakatatau ki he fakahinohino ʻa e kau tangata ʻoku nau hoko ko e kau fakafofonga ʻo e ʻOtua ki māmani. ʻA ia ʻoku nau ʻomai ko ē ʻa e tuʻutuʻuni ke fihia pea haʻisia ki ai ʻa māmani hono kotoa. Pea naʻe ʻikai ke u fai ʻe au. ʻI ai leva ʻaho ʻe taha naʻa ku PPI ai mo e palesiteni. Fai kiʻi fakaʻekeʻeke. Pea lea mai palesiteni, ʻoku ke inu kava? ʻOku talaange ʻio. Pea lele leva fakahinohino naʻe fai ʻe he palesiteni, hangē ko e valoki ko ē naʻe fai ko eni ʻe he ʻOtua kia Siosefa Sāmita. ʻAve mai no pau talaange ʻe lava pē ke u kiʻi lea atu pe ʻikai. Taimi naʻe fai ʻema fetalanoaʻaki, ʻo mahino ko e tuʻutuʻuni ia ko eni ko e tuʻutuʻuni pē ia ʻaʻana. ʻIkai ko e tuʻutuʻuni ia ʻa e ʻOtua. ʻIkai ko e tuʻutuʻuni naʻe fakafou mai ʻe he kau taki ʻo e siasi. Pehē ko e kau taki siasi ni ʻi he palōfita mo e kau ʻaposetolo ke ʻomai ai. Naʻe fiemālie leva e loto e palesiteni. Pea nau tuku pē kāingalotu ke nau tauʻatāina pē. Pea nau talaange ʻe kehe mo e taimi haʻu hoʻo mali ʻo lea mai kiate au. ʻOku ʻi ai ha palopalema haʻu mo nofo, makatuʻunga ʻi hoʻo faikava, foʻi meʻa kehe ia. Pau ke ke hū mai koe ia ke fai ha kiʻi sio ki ai. Naʻe leva taimi ʻe taha naʻe lahi foki e tokoni ko ia ki tuʻa ki he kāingalotu. Pea ʻi ai leva mo e tuʻutuʻuni naʻe ʻomai ʻo pehē, ko e tokoni ʻe fai pē ki ha taha ʻoku kuata pe sitiseni. Pea talamai ʻe au, ʻikai, ʻikai ke ʻi ai ha tuʻutuʻuni pehē ia he siasi ko eni. Lolotonga ko ē ʻemau mākamio mo e foʻi fakakaukau ko ia, kuo uiuiʻi leva ʻe ʻEletā Sikoti ha fakataha ki he vāhenga ko ē naʻe kau ai homau siteiki mo e kakai tokolahi kehe. Pea mau lele fakataha pea fai leva ʻe he pīsope pālangi ʻa e fehuʻi. Naʻe pīsope ki he kau uooti kau miko, ʻo ne pehē, he uooti ko eni ʻoku ou pīsope ai, ngāue ua, ngāue tolu e kau miko ia. Mālō pē maʻu ha kiʻi sēniti ia ki he moʻui, ki he leni, meʻakai, vala, hita, meʻalele, mo e hā fua. Ko e foaki ia ki he siasi he ʻaukai, valevale ʻaupito ia. Ko ʻena matou ko ē kole tokoni, lahi mamaʻo ia he meʻa ko ē ʻoku ʻomai. Ka hili ka ko e konga lahi e kakai ko eni ʻoku nau nofo taʻefakalao ʻi ʻAmelika ni. Ko e fēfē ia? Naʻa ku fakakaukau pe ʻe tali fēfē ʻe Scott e fehuʻi ko eni. ʻOange leva e faingamālie ki he pīsope pule he naʻe ʻi ai, ʻa e presiding bishopric, mo hono tokoni ʻe taha. ʻOsi ʻena fakamatala pea fakaʻosi leva ʻe he ʻaposetolo. ʻA e pē ʻaposetolo. ʻOku ʻikai foki ke tau ngāue tautolu ki he immigration department ke tau fakaʻekeʻeke pe ʻoku nau kuata, pe ʻoku nau pepa, naʻa nau haʻu fakafēfē ki ʻAmelika ni. Fatongia ia ʻo e immigration ni. Lolotonga ʻenau nofo ʻi hotau haʻohaʻonga, ʻo ka nau ka fiemaʻu tokoni, kuo tuʻu mateuteu ʻa e siasi ia ke fai e tokoni ko ia. Ko e tali ia naʻe fai. Ko e meʻa immigration ni ke haʻu ʻeke kia nautolu pe ko e hā ʻenau pepa he fonua ni, pe ko e hā e tuʻutuʻuni ʻoku fai kia nautolu. ʻIkai ko e meʻa ia ʻa e pīsope, pe ko e palesiteni ʻo e siteiki. Ko e meʻa ʻa e pīsope mo e palesiteni siteiki ia, ka nau siʻi hūfia ʻa e ʻōfisi ko ia ʻa e pīsope. Pea tau tokoni. Hangē kiate au ʻalu e talanoa ko eni kia Māteni Hālisi pea mo e palōfita ʻi he meʻa ko eni ʻoku ou lave ki ai ʻi he ʻaho ni. Talaange ʻe he ʻEiki kia Siosefa Sāmita, te ke ilifia kia hai? Ko e lea fai 70 ko ē ko Robbins ʻi he lēsoni pē. ʻOku ke hanga ki fē? Ko hai ʻoku ke sio fakamamaʻu ki ai? Ko hai ʻoku ʻi ai hoʻo fokasi? Ko hai ʻoku ʻi ai hoʻo tokanga? Ko e ʻOtua pe ko e tangata? ʻI he taimi ko ē ʻoku sila ai ʻa e tangata mo e fefine ʻi he fale tapu ʻo e ʻOtua, ʻoku mālie e fuakava ia ko ia. ʻOku tomuʻa hanga e ongo meʻa mālie ki ʻolunga ʻo na fuakava pea mo e ʻOtua. ʻE muʻomuʻa e ʻOtua ʻi heʻena moʻui. Fakafoʻituitui mo fakafāmili, husepāniti mo e uaifi. ʻOsi ko ia pea na toki fehangahangai leva he ʻōlita ko ia ʻo e fale tapu, ʻo fakahoko ai e fuakava fetauhiʻaki. ʻI heʻete mavahe mai mei he loki ko ia mo e ʻōlita ko ia, ʻoku muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻete ʻofa ko ē ki ai. Muʻomuʻa ʻi ha toe meʻa. ʻO tatau ai pē pe ʻoku ke ʻi fē ia, feituʻu ʻoku ke ʻi ai. ʻOku fenāpasi pē ia mo e fehuʻi naʻe fai ʻe he tangata loea kia Sīsū Kalaisi lolotonga ʻene ʻi heni. Ko fē ia he ngaahi fekau ni kotoa ʻoku māʻolunga taha? Ko e tali, ke ke ʻofa ki he ʻOtua. ʻOsi ko ia, pea ke toki hanga leva horizontally ki he tafaʻaki ʻo ʻofa ki ho kaungāʻapi. Ko e foʻi ʻofa ia ko ē ʻoku talanoa ki ai ʻa e veesi ko eni. ʻI he uike kuo ʻosi naʻa mau lele atu ai ki Moreno Valley ki he kiʻi putu naʻe fai ai. Naʻa mau aʻu mai ko ē ki ʻapisiasi. ʻI ai e kiʻi moko ʻoku taʻu 8 mo e konga naʻa mau ʻalu. Ma sio mai mo e moko mei hala he ʻai ke ma afe ki ʻapisiasi. ʻOku hifo hifo e loli veve, mahino kiate au naʻe ʻalu ʻo ʻūtaʻi mai e kapa veve ko ē mei ʻapisiasi. Taimi naʻa ma aʻu atu ai ko ē ki he foʻi tafaʻaki ko ē naʻe kapa veve, kiʻi havili foki ʻa Moreno Valley ʻa ko ia. Mo fele kātoa e pepa ʻi he tuʻa, he pākingi. Ka ma sio haʻu pē kā tau, hū ki loto. Haʻu pē kā tau, hū ki loto. Pea ʻoku ou kiʻi lī atu ki he mokopuna, ʻe sai pē ke ta fakamaʻu ʻa e konga ko eni. Naʻe talamai ʻe he tamasiʻi, ʻio. Mau leva ia ʻomai e pulumu, mai ma kofunima. Ka ma fakamaʻa leva ia. Tohoʻi mai fakaveve ki tuʻa, fakamaʻa kātoa ʻosi. Pea tekeʻi ki loto. Ko e ʻuhinga naʻe lava ai e foʻi ngāue ko ia ʻo fai. Ko hono ʻuhinga he ʻoku muʻomuʻa ʻeku ʻofa ki he ʻOtua ʻi he toe meʻa. ʻOku ou ʻiloʻi lelei ko e falelotu ko ia naʻe ʻosi hono langa pea fakatapuʻi. Ko e fale ʻo e ʻEiki. Mo ha faingamālie lelei ke akoʻi e mokopuna ko eni ki he taumuʻa māʻolunga taha ʻo e moʻui ko eni. Ke te fakamuʻomuʻa ʻa e ʻEiki ʻi he toe meʻa. He ʻikai ke u toe lave au ki he ngaahi veesi ʻo e vahe 3. Ko e meʻa pē ʻoku mahuʻinga ke tau ʻiloʻi mei he vahe ko eni, ko e ngāue ʻa e ʻOtua, he ʻikai toe lava taha ia ʻo taʻofi. Naʻe kikiteʻi ia mei muʻa. Pea ko e ʻaho eni ʻoku fakahoko ai. ʻIkai toe lava ha nima ia ʻo taʻofi. Ko hono hoko, ke tau ʻiloʻi ʻa e feituʻu ʻoku tau sio ki ai. ʻA e feituʻu ʻoku fakamamaʻu ki ai ʻetau sio. Ke muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi he toe meʻa. Tau fanongo he siasi ko eni, ko e ʻeke atu ki ha taha. Ei, ʻikai te ke ʻasi mai ki heʻetau kiʻi polokalama tokoni ko eni, pe ko ha meʻa ʻoku te fai pē maʻa e tama ʻo. Meʻa naʻa ku ʻalu ai ki meʻa fāmili, he ʻoku muʻomuʻa e fāmili. Mahino ia kapau ʻoku ke ngāue paʻanga. Ke tonga ngāue ke fai taimi naʻa ku ʻi ai ngāue ko eni. Tokoni fai ke talanoa. Ka kapau ʻoku ʻikai te ke moʻua ʻoku ke ngāue paʻanga, ka ʻoku fiemaʻu koe ʻe he ʻOtua, ko e foʻi fuakava naʻa ke fai. Naʻe kamata ia he vai ʻo e papitaiso. ʻO ke hū atu ai ki he hala ʻo e fuakava. ʻO ke fai fononga ai ke maʻu hake ki mo fakamoʻui. ʻE fakahoko mo e ngaahi ouau kehe ko ē. Ke muʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻOtua. Ko e ʻuhinga naʻe tango ai ka sapita. Manatuʻi ke muʻomuʻa e ʻOtua ʻi he toe meʻa. Ki he toenga taimi ko eni te u lave ki he vahe 4. Pehē foki ʻe he tokolahi ko e vahe 4, ko e vahe ngāue fakafaifekau tokua. ʻIkai. Naʻe ʻikai ke ʻuhinga vahe 4 ia ki ai. Ko e vahe 4 ia ko e haʻu ʻa Siosefa Sāmita ko e lahi. ʻA e tamai. Ne sio ki he ngāue ʻoku fai ʻe hono foha. Pea ne maʻu ha holi tokua ke fie tokoni ki he ngāue ʻoku fai. Ko e hā e meʻa te u lava ke fai ʻe au fakafoʻituitui ke tokoni ki he ngāue ʻoku ke fai ʻe hoku foha. Pea fai leva e kole ko ia ʻa Siosefa Sāmita. Pea maʻu mai ai ʻa e tokāteline mo e ngaahi fuakava, vahe ko ia hono 4. Pea veesi ko ia hono ʻuluaki. Ko eni, vakai ʻoku ofi ke hoko mai ha ngāue fakaofo ʻi he lotolotonga ʻo e fānau ʻa e tangata. 1828, 1829 eni fai ki ai e talanoa. Talaange ʻe he ʻEiki ia. Siosefa Sāmita ko e lahi. ʻAmanaki eni ke hoko ha ngāue fakaofo. ʻA hono toe fakafoki mai ʻo e ongoongolelei pea fokotuʻu ʻa hono siasi, ʻaho 6 ʻEpeleli taʻu 1830. Ko e ngāue lahi mo fakaofo ia. Naʻe ʻuhinga ki ai ʻa e veesi ʻuluaki. ʻA eni ʻoku kei hoko mai e ngāue he ʻaho ni. Kei teka mai e maka. Pea tala mai he palōfita moʻui ʻaho ni. Ko ʻetau ngāue lahi he ʻaho ni ko hono tānaki ʻa ʻIsileli ʻi he ongo tafaʻaki ʻo e veili. Ko e tuʻu ke tau femoʻuekina he ngāue ko ia. Pea ne fokotuʻu mai e feituʻu ke tokoni ki he tānaki ko ia. Fai he vai ʻo e papitaiso ʻi tuʻa ʻi māmani. Fai he vai papitaiso ko ia ʻi he temipale kia nautolu ʻi he faʻahi ko ē ʻe taha ʻo e veili. Pea hoko atu e lau ko ē veesi hono ua pehē. Ko ia ko kimoutolu ʻoku kamata ke fai ʻa e ngāue ʻa e ʻOtua, Mou tokanga ke mou tauhi kiate ia ʻaki homou loto, ivi, ʻatamai, mo e mālohi hono kotoa. Tamaiki ia. Ko e taimi ko ē Saame ko e lahi. Ke fai pē tautolu ngaahi tatau hona. Kapau ʻoku ke holi ʻa koe mo au ke ta fai e ngāue. Ko e meʻa ʻoku talamai ʻe he ʻEiki. Tauhi ki he ʻOtua ʻaki ho ivi, ʻatamai, loto, mo e hā fua. Ko e meʻa ko ē ʻoku fiemaʻu ʻe he ʻEiki ke ke toʻotoʻo mai ki he ngāue lahi mo fakaofo ko eni ʻoku tau fai. ʻOku ʻikai ke fiemaʻu ke toʻotoʻo mai pē fakamatala mālie mo e ngaahi fakapoto mo e ʻuhinga. ʻOmai ho loto ʻo hangē ko ia, ko e fekau ko ia hono ʻuluaki. Hoko atu e lau ko ia ʻa e veesi. Koeʻuhi ke mou tuʻu taʻehalaia ʻi he ʻao ʻo e ʻOtua ʻi he ʻaho fakaʻosi. Ko e taimi te tau ʻomai ai e ngaahi meʻa ko eni, ʻa e loto, ʻatamai, ʻa e ivi, ʻa e mālohi. Ko e taimi ʻoku tau toʻo mai ai, ko e taimi te tau ala ai ki he ngāue, ʻoku tau fai fakamātoato ʻa e ngāue ko ia, pea fai pē koeʻuhi ko e ʻofa ʻataʻatā pē ia ki he ʻOtua. ʻIkai ke toe fai ha sio tuʻunga ia. ʻIkai ke toe sio ke maʻu ha meʻa. ʻOku ʻotomētiki e ngaahi lelei ia ko ia ʻi heʻene haʻu. Koeʻuhi ko e ngāue ko ia ʻoku tau fai. Pea ka tau ka fai leva ia, te tau fai ʻetau ʻosikiavelenga mo ʻetau lelei taha. Pea lava ai ke tau tuʻu taʻehalaia ʻi hono ʻao. Hoko atu e veesi ko ia hono tolu pē, ko ia. Kapau ʻoku mou maʻu ʻa e ngaahi holi ke ngāue maʻa e ʻOtua, ʻoku ui ʻa kimoutolu ki he ngāue. Fēfē hoʻo ngāue ko ia ho fatongia? Ke ʻio foki he taimi ko ē naʻe pehē atu ai ʻa e taki ki he fatongia ʻoku ʻai ke ʻatu maʻu. Pea ke ʻio fōlelei foki koe ki ai. Ko e fehuʻi leva, ʻoku anga fēfē hoʻo ngāueʻi ʻa e fatongia ko ia? ʻOku anga fēfē ʻeku ngāueʻi ke ʻilo ʻe māmani ko e mēmipa au ʻo e Siasi ʻo Sīsū Kalaisi ʻo e Kau Māʻoniʻoni ʻi he Ngaahi ʻAho Kimui Ni? Ko e hā e meʻa ʻoku ou fai fakaʻaho? Ko e hā e faʻahinga lea ʻoku ou ngāueʻaki? Hā e faʻahinga tō ko ia hoku leʻo? Ko e hā e meʻa ʻoku ou fakakaukau ki ai? Ko e hā e meʻa ʻoku ʻi hoku loto? Tamaiki, ʻoku mou maʻu e holi. Hoko atu e fakamatala ko e veesi. He vakai ʻoku hina ʻa e ngoue ki he utu taʻu. Pea vakai ko ia ʻoku ne ʻai ʻene hele tuʻusi ʻaki hono tūkuingata, ʻoku ne tokonaki ʻoua naʻa ne mate, kae fakahoko ʻa e fakamoʻui ki hono laumālie. Ko hono toe fakafoki mai eni e ongoongolelei hili hono ʻave ʻi he ngaahi fuʻu senituli lahi. Pea toe fakafoki mai. Ko hono fakafoki mai ko eni kuo fele kakai. Pea tokolahi e kakai ʻoku nau fie ʻilo pea nau fekumi pea nau hakule ke nau maʻu ʻa e moʻoni. Ko e ngaahi lea ʻa e ʻEiki kuo hina e ngoue ia. Ko koe mo au, ta ala mai. Ta ala mai mo ʻeta hele. Kapau te fakatātā hele, hangē ko e lau ko ia ʻa e folofola. Ko e folofola ko e hele ʻoku fakatoumata. ʻOku māsila hele ʻoku ke toʻo holo. Pe ʻoku ke toʻo holo koe ha kiʻi hele kai. Ke ke ʻalu ke fai ʻaki ho utu taʻu. Pe ʻoku ke toʻo koe ha kiʻi hele kuo fuoloa hono liʻaki ʻona. Te ke fakamata ai ʻosi e taʻu ʻe fiha ko eni. Ke fakamata foki ke tau ako e folofola. Pe ʻoku ke toʻo mai pē koe ha kiʻi hele ʻoku matataha pē foʻi māsila ʻi vahe taha. ʻAi ke fakatoumata. Ko e taimi pē ʻoku ke taʻao ai ki hē, ke utu taʻu koe. ʻAlu ke fai koe, toe utu taʻu pē ai. Tā neʻineʻi ke tala mai he siasi ia, tau ako fakaʻaho e folofola. Ko e ʻuhinga ke taimi ko ē ke tau fetalanoaʻaki ai mo e kakai kehe. ʻOku lava ke tau fepōtalanoaʻaki pea fehikiʻaki ʻi he folofola ko ia ʻa e ʻEiki. Pea ke u tala atu mo e veesi ʻe taha ko eni. Pea ʻoku hanga ʻe he tui, ʻamanaki lelei, manavaʻofa, mo e ʻofa, mo e mata ʻoku hanga taha pē ki hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua, ʻo fakafeʻungaʻi koe ki he ngāue. Ko e ngaahi ʻulungaanga mo e ngaahi tōʻonga eni ʻoku fiemaʻu ke ke toʻo mai ʻo fai ʻaki e ngāue ko eni. Tui, ko e manavaʻofa, ko e ʻofa, ko e mata ʻoku sio tāfataha pē ki he ʻOtua. Kapau te ke maʻu e ngaahi ʻulungaanga ko ia, fiemaʻu ko ia ki he ngāue. Te ke ʻaonga lahi ʻaupito koe ki he ngāue ko eni. ʻE ʻi ai e ngaahi lelei lahi te ke fakahoko ʻe koe ʻi he ngāue ko eni. ʻE ʻi ai e tokolahi te nau moʻui koeʻuhi ko e ngaahi ʻulungaanga ko eni ʻoku ke ʻomai ki he ngāue. ʻE kāinga, ʻe pēse hono aki na lalafu. Tuku muʻa ke hanga ʻo fakamāʻopoʻopo fakaʻosi e fetalanoaʻaki kuo tau fai ʻi he ʻaho ni. Tau sio he ʻaho ni pea tau ako ki he mahuʻinga ko ē ke tau hanga ʻo fakafaikehekeheʻi hotau vā mo e niʻihi kehe, mo hotau vā fetuʻutaki mo e ʻOtua. Ko e foʻi triangle ia ko eni. Ko au he tuliki ko ē, hoa he tuliki ko ē mo e fānau, pea mau tuhu taha ki he ʻOtua. ʻE muʻomuʻa maʻu pē ʻOtua. Heʻikai ke ʻi ai ha taimi ʻe fulihi ai e foʻi triangle ʻo ʻalu hifo e ʻOtua ai ki lalo ka ʻi ʻolunga hono niʻihi ko ē. Ko e meʻa ʻoku tau ako ʻi he ʻaho ni, ke muʻomuʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Pea ʻi heʻene muʻomuʻa, ʻoua naʻa tau manavahē pe ilifia ki ha tangata, ʻo tatau ai pē pe ko hai e tangata ko ia. Pe ko e tangata pē tatau mo koe mo au, pe ko e houʻeiki, pe ko haʻa tuʻi, pe ko e palesiteni kaumātuʻa, palesiteni Fineʻofa, pīsope, palesiteni siteiki. Tatau ai pē pe ko hai. ʻE muʻomuʻa maʻu pē ʻa e ʻOtua. Ka ʻi ai ha taimi ʻoku fepaki ai ʻa e tangata pea mo e ʻOtua, ko e ʻOtua ia, ko e meʻa ia ʻe fai. Tukuange e tangata ia. Hā ʻene meʻa naʻe fai kia koe. Tukuange. Muʻomuʻa ʻa e ʻOtua ʻi heʻetau moʻui. Pea ʻoku tau moʻui ʻi he ʻaho ni, ʻi he ʻaho fakahoko ai e ngāue fakaofo ko eni naʻe talaange ʻe he ʻEiki ke talaange kia Siosefa Sāmita ko e lahi. Hono toe fakafoki mai e ongoongolelei. ʻOku fiemaʻu ʻeta tokoni ki ai. Fiemaʻu ke ta toʻo mai e tui, ʻamanaki lelei, manavaʻofa, mo e sio tāfataha ki hono fakalāngilangiʻi ʻo e ʻOtua. ʻO ʻikai ke kumi haʻo lāngilangi, pe kumi haʻo ngeia, pe tala ho lahi, koeʻuhi ko e fatongia ʻoku ke fua. Ko e fakalāngilangi ʻoku tau tuku kotoa pē kia Kalaisi. Ko hono siasi eni, ko e ʻulu ia ki ai. Pea hanga leva ʻe he ngaahi vahe ko eni ʻo akoʻi kitautolu ki he meʻa ko ia ʻoku tokanga makehe mai ki ai ʻa e ʻOtua. Pea kapau te tau nofo ai, talamai ʻe he ʻEiki ia, ʻikai ke ʻi ai ha taimi ia te ke tō ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia te ke faingataʻaʻia ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia te ke mamahiʻia ai. ʻIkai ke ʻi ai ha taimi ia te ke fefusiaki ai mo ha taha. Kapau te ke nofo maʻu pē ki he ʻOtua, ʻi he huafa ʻo Sīsū Kalaisi. ʻĒmeni.